Абжьааԥны абиблиотекаҿы убжьы ныҵакны ацәажәара аҭахуп ҳәа рҳәозар, иахьатәи амш уи еиԥшмызт. Ашкол хәыҷқәеи урҭ рнапхгаҩцәеи аҭаацәеи рыла иҭәын ашәҟәыԥхьарҭатә хыбра. Аџьџьаҳәа еилаз аҵаҩцәа ҭыԥк аҿы иузаанкыломызт, зегьы ирбар, ираҳар рҭахын. Убас акциа «Абиблиоҵхы» актәи аихагылала иалагеит. Араҟа еиҿкаан буккроссинг, ҽакала иуҳәозар, ашәҟәеимдара. Иара убас аԥсуа поезиа иазкыз авикторинагьы ахьеиҿкааз араҟоуп. Уи иалахәын аҳҭнықалақь ашколқәа ԥшьба. Аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны еицлабны азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ҳашкол хәыҷқәа шаҟа рыҩаӡара ҳаракны ирыдыркыло, шаҟа иазыҟаҵо, нас дара-дара еиздаҭланы иааиуа-еиҵо ҳәа абас иазгәаҳҭеит. Иаанарԥшыр ҳҭахуп, нас дара рырҵаҩцәагьы шаҟа ирҳаракны ирызнарго, абри аԥсуа бызшәа азҿлымҳара шаҟа иарҭо, шаҟа агәцара акрарҭо, абри ҳнарбарц ҳҭахуп азыҳәаны абри аҩыза аиҿкаара аиздаҭлара ҟаҳҵеит. Араҟа хшыҩла аиндаҭлара цозар, аҩбатәи аихагылаҟны аконцерттә программа еиҿкаан, акәашаратә коллективқәа ықәгылеит, ацәыргақәҵақәа, амастер-классқәа, ахәыҷтәы ҟазара уҳәа акциа апрограмма акырӡа иҭбаан, досу игәы иақәшәо атематика алихырц илшон. Но это культурное наследие страны, и к России это имеет отношение, и к Абхазии, потому что культура должна проявляться так или иначе в любом виде, а в таком в первую очередь, потому что, ну, вот, песни, музыки, танцы, они должны быть и в культуре обязательно. Это просто, ну, необходимо. Ахԥатәи аихагылаҿы акәзар, аҳра ауан апоезиа. Араҟа еиҿкаан апоетцәа қәыԥшцәа злахәыз аиԥылара. Дара ирыман алшара еицырдыруа апоетцәа ражәеинраалақәа реиԥш рхатәы жәеинраалақәагьы рыԥхьара. Иара убас араҟа идырбан асахьаркыратә фильмқәа: «Чегемтәи Сандро», «Чик ихәыҷра» уҳәа убас егьырҭгьы. Ас еиԥш акциақәа раҟны, ҳәарада, зныкымкәа-ҩынтәык сҽаласырхәхьеит, нас кыр ҵуеит сара ажәеинраалақәа сыҩуеижьҭеи, ас аԥхьарақәа ахьсырҭо иҵегьы иҟалахьан. Ҳәарада, ари хәарҭоуп. Сара сзыҳәангьы убас сгәы хыҭ-хыҭуеит, еснагь ажәеинраалақәа ауаа раҟны санаԥхьо, ишԥарыдыркыло ҳәа срыхәаԥшуеит. Иахьа имҩаԥысуа ара аихагылақәа раҟны иаҳа исзааигәоуп ажәеинраала, ҳәарада, сара сыԥсҭазаара зегь зызку ажәеинраалақәа роуп. Сақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа сышәҟәы ҭыҵып ҳәа. Амилаҭтә библиотека аџьџьаҳәа аҿар ҩноуп. Сариеи Даниели ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа асценахь ацәырҵра иазыԥшуп. Дара абиблиоҵхы аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Аҭыԥҳацәа иазгәарҭеит, ас еиԥш акциа изныкымкәа рхы шаладырхәхьоу. Араҟа атематика еиуеиԥшым, еиҳа ибгәаԥхо, еиҳа ибнаало арбан? Ажәеинраала еиҭаҳәара даара исгәаԥхоит. Ара ҳара ҳаауан ҳакласси ҳареи ателефильмқәагьы рыхәаԥшра, иаҳа ҳаныхәыҷыз, убри сгәалашәоит. Бара ашәҟәыԥхьара бзиа иббома? Ааи, бзиа избоит даара. Иарбану бзыԥхьо, аԥсуа литература, аурыс литературагьы, аурыс литературагьы. Иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи еиҳа ибзааигәада, еиҳа зырҿиара бгәаԥхода? Дырмит Гәлиа, Таиф Ажьба, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Сара зныкымкәа арахь саауан, аҳаҭыр бӷьыцқәагь санашьан. Сара даараӡа бзиа избоит ажәеинраала аԥхьара, уи сызҟазоуп. Иахьа араҟа ажәеинраала баԥхьома, насгьы изтәыда? Сара иахьа сажәеинраалоит аԥсуа жәеинраала, Дырмит Гәлиа иҩымҭа «Абри соуп сара». Избан убри ажәеинраала залыбхыз? Сара убри ажәеинраала даараӡа исгәаԥхоит, бзиа егьызбоит. Сара сгәы иаанагоит, абри имҩаԥаҳго уи ҳара ҳзыҳәан даараӡа ибзиоуп, избанзар ҳара уи иаҳа ԥсышәала ацәажәашьа ҳнарҵоит, иаҳа еилаҳкаауеит ҳаԥсуа бызшәа бзиа шубалар акәу, пату шақәуҵалар акәу. Абиблиотека аԥшьбатәи аихагылаҿы акәзар, Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа иазкыз ацәыргақәҵа еиҿкаан. Амҩаԥгаҩ аԥсуа литература ашьаҭаркҩы иԥсҭазаара дазааҭгылеит. Анаҩс ахәыҷбаҳча «Алашара» ахәыҷқәа ажәа рыман. Аҵх абиблиотекаҿы ари итрадициахаз еиуеиԥшым темала еибарку игәылҭәаау хҭысуп. Иара ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит 2017 шықәса раахыс. Есышықәса атематика аҽаԥсахуеит, аха есқьынагь еиҳа-еиҳа ауааԥсыра адзыԥхьало, агәахәара рызҭо акциоуп. Ҵакы хадасгьы иамоу ауааԥсыра ашәҟәыԥхьара радыԥхьалара ауп. Есышықәса еихаҳауа ҳаауеит. Ҳара акциақәа ҵыԥх 23 шықәсазы иҳамази, сынтәатәи 24 шықәсазтәи акциақәа зынӡа еиԥшӡам. Иҟоуп, акык-ҩбак аанҳажьуеит, аха дара ҳаԥсахуеит, аметодика ҳаԥсахуеит, аҭагылазаашьа ҳаԥсахуеит, ахәмарра алаагало ҳалагеит, ажәа ҿырҳәала аҳәара, нас абригь-абригь ашәҟәы уаԥхьа, избанзар уара ибзианы ажәеинраала уаԥхьоит, уара ибзианы аҵакы уаарԥшит, абри уаԥхьа иҵегь уарҟәышоит ҳәа, абас ажәалагалақәа ҟаҵо иадҳаԥхьалоит аԥхьара шьҭыҵырц азыҳәан. Ҳара 542-аак аԥхьаҩцәа аԥхьаратә билеҭқәа, читательски билеҭқәа раҳҭеит. Сынтәа шаҟаҩ ҟало сыздыруам, аха сынтәа ԥшьеихагылак иҳамоу, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, иахьабалак параллельно уҳәозар, аамҭак ала акциақәа имҩаԥысуеит. Зегьы дара-дара еиԥшӡам. Абиблиоаҵх алагеит ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы. Амилаҭ библиотекахь ааира зҭахыз рзы асааҭ 12 рҟынӡа уи ашәқәа аартын. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.